Ya tekembe pegejuh mbe andang teponggoq mayit. Laguq lamun te yaq kembali secara tasawuf, ya. Maeh tiang ketuan ibu-ibu saq melahirken, saq nganak, mbe juluan otak nato naen sugul? Otak apaan? Juluan sugul inaq-inaq saq nganak naen apa otak? Saq tame otak apa nae? Gelap bekemiq, batur pacu bekemiq, batur lalo ngaji bekemiq, batur besedekah bekemiq, batur lalo sembahyang berjamaah bekemiq, paling juluq nebih raraq gigi. Ndeqman toaq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para alim ulama, para asatiz, para kiai penghulu yang sama-sama kita hormati, takzimi, dan sama-sama kita muliakan. Para pengelingsir, para sesepuh, pemuka agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, tokoh adat, Bapak Kadus, Bapak-bapak RT, segenap hadirin wal hadirah, Bapak-bapak camat, ibu-ibu camat. Kita semua camat calon yang insya Allah kita semua ini selalu diberikan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada hari yang mulia, di tempat yang mulia, dengan acara yang mulia, Allah masih pertemukan kita dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Araq saq tokol melinggih bagus rapi. Araq saq tokol melinggih kadu kursi. Araq saq tokol melinggih ngengkeng. Araq saq betelosot. Araq saq nginte-nginte. Araq saq ndeq bau bilin berugaq. Semua yang hadir pada hari ini, insya Allah, makhluk-makhluk Allah, malaikat-malaikat Allah mendoakan kita dan menjadi saksi bahwa siapa yang hadir di majelis ta'lim sehingga pulangnya tidak kosong, tidak membawa kerugian, Allah janji, Allah jamin, bahkan Allah berfirman dalam hadis qudsi, "Ya malaikati, wahai malaikat-malaikatku, isyhadu, saksikan oleh kalian, anni qad buddilat sayyi'atuhum hasanat." Sekiren dengan saq hadir di majelis taklim ini membawa dosa yang begitu banyak, membawa dosa yang begitu besar. Dia banyak berbuat maksiat, dia banyak ingkar kepada Aku, kata Allah. Saksikan, hari ini setelah mereka bubar di majelis taklim ini, Aku ganti selapuq ruen kelengean kebayoqan, selapuq ruen kejahatan, selapuq ruen dose salaq, Aku ampuni. Alhamdulillah. Saq paling julun tampunan side-side Allah Taala dengan saq tokol melinggih leq dalem sang. Saq leq kursi muri. An-nazru ila wajhil alim ibadah. Lamun teserminan serioqan wajah orang-orang alim itu dapat pahala ibadah. Bahkan kata Nabi, andaikan dia berkorban 100 ekor kuda, 100 ekor sampi sine bekorban, pahale ndeq bau kalahan saq tokol melinggih eleq julu pedasan ruen wajah tuan, apalagi tuan guru gagah. Alhamdulillah, kita semua masih diberikan kesempatan hidup. Sementara mangkin niki banyak saudara-saudara kita, keluarga jari tite, mate secara bagetatang mendadak. Mate selung-selung. Mate ndeq nuwah sakit. Saq sakit masih. Halo? Halo? I love you. Alhamdulillah, kita diberikan kesadaran. Hari ini ada haul, hari ulang tahun wafatnya Bapak Ismail dan keluarga-keluarganya tadi. Mengingatkan kita kepada mati. Karena kita ini calon mati. Lalu pertanyaannya, kapan kita mati? Bagaimana cara kita mati? Dan di mana kita mati? Araq ketaon? Ye tujuan te ngaji, Bapak Ibu, andeq taon waktu te mate pun. Ndeq araq ketaon waktu mate? Keguat te ngaji, ndeq teman te ketaon. Lelen tebaraq? Taoq te mate, waktu te mate, lamun ndeq kejelo pedas. Lamun ndeq kemalem, lamun ndeq kejelo, iye, wah waye te mate. Allah berikan nikmat sadar. Sengaq banyak orang mengaku sadar, laguq ndeqman niniq sadar. Lueq paran diriqne sadar, laguq ndeqman tulen-tulen 084, timaq njaq bekecopong masih demen lek. 087, timaq masih demen bekecopong, ie demen masih begej. Si kedue, tengiring bausin ucapin selawat tipaq Deside Nabi, dengan sama-sama kita mengucapkan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua yang membaca salawat, yang mengakui diri bahwa kita ini umat Nabi Muhammad, tentu sekali harapan kita benar-benar diakui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mendapatkan syafaat beliau pada hari kiamat, teparan syafaatul uzma yaumal qiyamah, pertolongan, bantuan Deside Nabi pada hari di mana tidak ada pertolongan, bantuan dari siapa pun, melainkan dari Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal. Niniq mamiq, ibu bapaq, inaq amaq, toaq saiq, ariq kakaq, semeton jarin tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memang hakikatnya pelungguh tiang irup sampai mangkin niki, yaq teberiuk-beriuk bareng-bareng ngantih giliran yaq. Orang kaya, orang miskin, orang kaya, orang sehat, orang sakit, orang cantik, orang gagah, ndeqman merariq. Semua ini kita calon mati. Saq tokol leq majelis, leq dalem musala, tokol leq kursi, tokol leq berugaq, tokol leq bontot, paling julun, tokol leq bon. Tapi yang lebih bahaya, ketika orang itu hidup, tehukumin mati. Orang-orang yang masih hidup, laguq ie mati. Apanya mati? Hatinya. Bagaimana cara kita supaya tidak mati hati kita? Ada resep. Resep yang diberikan oleh Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Kalau mau hidup hatinya, pertama, jalisul ulama. Kereng-kereng iring para alim ulama. Kereng-kereng para hadir di majelis taklim, majelis pengajian, majelis zikir, wastima'i kalamil hukama. Napi saq tesampaian siq para ulama, para tuan guru, mupirengan. Laguq bukan hanya sekedar kita pirengan, andeq tetao jauq uleq, muq tepraktikan bilang jel. Bagaimana lamun maraq nike? Fa innallaha yuhyil qalbal mayyiti. Allah hidupkan hati orang-orang yang mati. Mbe kenen mate aten, ibu, bapak, mami? Boye dengan ngaji sadu nyisik. Boye dengan sembahyang berjamaah repot ragiq pelecik. Halo? Lamun tengaji inget basen guru tiang laeq, saq paling solah tengaji tokol. Ite paran ngaji tokol. Nomor due, ngaji Kursi. Ibarat tebegebung, ibarat medaran, lamun teriq bewet, semel imbuq, lamun tetokol, entat nyelepuq baraq niki. Lamun leq kerosi, semel atau ndeq? Ndeq semen. Empaq manok teriq masih ndeq sem. Lamun kenyangke tebegebung niki, ande naq tolang doang sem. Laguq pokok ngaji, pokok hadir, ndeq kembe-kembe, ndeq kembe-kembe. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah, orang yang selalu duduk bersama orang alim, dia selalu mendengarkan apa yang disampaikan oleh para orang, para alim, para tuan guru, Allah hidupkan hatinya. Kama yuhyil ardal mayyita, bagaikan Allah hidupkan tanah yang mati, tanah yang gersang, tanah yang kering, bima'il matar, dengan air hujan. Demen turun hujan selapuq subur. Laguq pelungguh tiang yang mati hatinya dengan apa? Binuril hikmah, dengan nur hikmah, cahaya ilmu. Ndeq terugi jarin Bapak Ibu. Alhamdulillah. Teringat Bapak Ibu. Ketika pelungguh sami, pelungguh senamian, pelungguh tiang, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Waye dule, ndeq naraq baun regaq, ndeq bau teunduran, ndeq bau temajuan. Allah tidak mau tahu ketika kita lagi susah, ada masalah. Allah tidak mau tahu apakah pelungguh tiang niki lagi banyak utang. Allah tidak mau tahu ketika pelungguh tiang niki masih girang besiaq kance semamen. Kalau sudah ajal datang menjemput nyawa, maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diriwayatkan dalam sebuah kitab, ketika pelungguh tiang niki, ibu bapak, nyengke tesaq tekapan, tebokos. Pada sarue tinaq nyengke tebokos. Keluarge dateng kiri kanan. Muq awak ite keras, penenteng wah ketutup, biwih wah ripet, naen ime tenyet. Selapuq emas, ali-ali, gelang, kalong, tindik tebukaq. Momot mecu kebongot. Keluarge nangis. Nangis. Dateng sopoq keluarge nangis. Dateng leman edo paleng, leman edo. Laguq ite sadu tebae mecu. Ndeq rengah dengan saq nangis, ndeq rengah dengan saq bejanjam, ndeq rengah dengan saq nyurak paleng. Ie kangen i. Lihat anak jari tinaq. Lihat sereminan ruen keluarge jari. Demen tuah ite Berubah status inaq kake menjadi inaq almarhumah. Apa yang kita banggakan? Ndeq naraq tedengah ndot juluq Neneq Kaji saq kuase semame leman uleq leman Malaysia. Tidak ini. Nangis, awak kerong keras, dengan saq boyaqan kain kapan tebokos, tebalik belah redem tedoang. Laguq saq girang ngaji hadir di dalam musala niki murian, nie, tebokos. Saq paling juluq, saq paling muriq tokol ngaji. Apa kata hadis? "Wa idza nudiya lis-sholati nudiya minas sama'i bi salasati saihat." Nyengke tesembahyangan inaq. Dateng suare telu. Sai saq mun kene ite doang dengah. Mulai lemam tebokos, mulai lemam tepandiq daus, mulai lemam tepungguq jauq-jauq jok masjid tesembahyangan. Ye araq doang penjelasan di kitab. Sampe miaq telepas leq dalem liang lahat masih mauq tedengah telu suare inaq. Halo. Kembeq sepi. Yang pertama, kejengket saq tepandiq inaq. Napi ulin tekene, siapa suara datang dari langit datang? Eh, ya ibna Adam. Eh, anak manusia. Eh, naq kake. Eh, mamiq kake. Eh, bapaq. Eh, tuaq. Eh, saiq. Eh, ariq. Andin sepedare. Aina badanukal qawi? Mbe ye awak saq pungkel tiaq? Mbe ye awak bodi saq bodi solah, bodi biola, bodi gitar? Mbe saq ruen mue wajah saq glowing? Mbe ruen wajah saq kadu skincare? Aina badanukal qawiyyu? Mana badanmu yang dulu, yang kuat, yang hebat? Ma ad'afuka? Kenapa sekarang lemah? Kembeq sekarang nani mecu, momot, keras, kerong. Ndaraq baitan ngeloet-loet. Ye ruem saq sombong laloq. Dengan ngaji side enggaq poroq mele balik. Tunggu TV, tegel HP. Nu boye nu dengan-dengan nu demen araq tesiaran kene pengajian, rajin rembak. Alhamdulillah. Tekene telemaq inaq. Jadi syukur, alhamdulillah, kita ini diberikan kesehatan, badan yang kuat, bodi yang bagus, wajah gagah dan cantik, laguq tetep tekadu jauq lalo hadir ngaji. Alhamdulillah. Yang kedua, aina lisanukal fasih? Eh, mamiq kake, eh, bapaq, eh, inaq, eh, ariq. Mbe ye kesolah keceket saq bebase ngeraos? Mbe suare saq lantih layung baraq kolo baraq kecial ngejos? Mbe ke ruem saq cerewet senu? Mbe ruem saq girang sempat taq batur, sempat taq semamen? Mun ane kembe keras kojoh ruen tie, eh? Kembe ndeq tao ngeraos nane, ane ke aneh. Tetapi jamaah tiang saq hadir hari ini dan di majelis-majelis taklim, lidahnya selalu basah menyebut zikrullah, la ilaha illallah. Bagaimana kalau begitu? Lemaq nie baraq ruen saq masih irup. Baraq ruen saq masih irup. Timaq wah mate laguq masih irup. Awakne odaq. Mende naraq ruen yaq mate-mate. Mu kemos. Laguq lamun dengan ndeq wah ngaji, ngenjeq. Apalagi girang kenjeq ba, apalagi girang kemiqan, apalagi girang nijuk isiq be, girang pendeq. Mbe taoq sampat eno anak ko? Mbe taoq sampat eno inaq? Nijuk isiq be? Niki teparan su'ul adab, ndeq teparan ndeq tesopan atau kurang adab. Saq girang jelap bekemiq, batur pacu bekemiq, batur lalo ngaji bekemiq, batur besedekah bekemiq, batur lalo sembahyang berjamaah bekemiq, paling juluq nebih raraq gigi. Ndeqman toaq. Muq demen mate tetep baraq ruen bekem, timaq jaq masih ba, laguq lamun wah toaq jaq. Ndaq masalah. Yang ketiga, aina uzunuka sami'ah? Mbe ye ruen kentok saq rentong laeq nyegem saq irup? Ndeq bau dengah cerite langsung bae penyojong kentok. Aneh ke aneh, kadu kawih kentok tiaq. Laeq jaq kedemen dengah gosip. Laeq jaq kedemen inte batur. Aneh ke aneh kentok saq rentong tiaq. Tekeriah tinaq. Ketika pelungguh tiang kenyengket saq tepan, tepandi. Laguq ite momot. Teponggoq jok masjid ini tepegejuh mangkin. Araq naen bejulu, aran ye dengan ye lampaq, naen bejulu teponggoq, teponggoq naen bejulu. Dateng setenge, puter, otak bejulu, ulun bejulu, puter, angkaq syukur sabar mait sen. Teputer leq langan, ndeqman dateng kubur. Ya tekembe pegejuh mbe andang teponggoq mayit. Laguq lamun te yaq kembali secara pengkajian tasawuf, ya. Maeh tiang ketuan ibu-ibu saq melahirken, saq nganak, mbe juluan otak nato naen sugul? Otak apaan? Mbe juluan sugul, otak ape naen? Saq juluan tame, otak ape naen? Ustaz Mawardi cemus-cemus badengan paham. Saq juluan sugul inaq-inaq saq nganak, naen ape otak? Saq tame, otak ape naen? Otak, lamun nae bejulu berarti ye nyung. Ye ampun tepejulu otak, lampaq ye sebener. Laguq ite tepegejuh. Aneh berembe saq ntan mele wah silaq, pokok dateng kubur. Papuq pengas, mbe araqan otak ape nae bejulu side? Berarti demen otak-otak. Wa idza wudi'a lis-sholati nudiya minas sama'i salasa sayhatin. Deme taq mulai tesembahyangan, ibu bapak, nggih, pungkur. Dengan setimaq ndeq nuah taek masjid, lamun wah mate niki jaq wajib tame taek, apa, taek lamun ndeq mele tepak, mugerak nendah tepungguq. Deme tuah tesembahyangan inaq masih dateng suare senu inaq. Dateng suare senu, mbe leman dateng leman langit. Napi basen suara datang dari langit? Ya ibna Adam, kullu amalin amaltahu tarahu sa'ah. Fa in kana amaluka khairan, tarahu khairan. Wa in kana amaluka syarran, tarahu syarran. Eh, nak kake. Senugaq atau selapuq amal saq sampun side pade gawe, tarahus sa'ah, yaq teserioq, yaq tepedasan, karing semendaq. Uli dengan tebaraq. Pegawean napi pun yang saq sampun pelungguh sami gawe, pasti yaq tebeng seri. Nu. Wa in kana amaluka khairan tarahu khairan, lamun degirang gawe solah, pasti pedas ruen saq solah. Side inaq ngaji lemaq nyengke sembahyangan nu tebaraq nu rue minaq. Nu ruen dengan saq ngaji tokol leq sedin bale betelosor. Nu ruen dengan sambil nginem aiq mutokol leq kursi, bebontek-kontek naen ndeq tao meruq-meruq. Nu ruen side inaq saq bampet-tampet. Nu ruen side mamiq saq ngantok. Side hadir di majelis taklim hari Kamis sore, monyan pedas. Nu. Wa in kana amaluka syarran tarahu syarran, lamun begawean saq bayoq, gawe maksiat, pedas. Ndak bisa tertutup. Ndeq kuah, nu ruen nu side. Inget. Malem eni, jam semeni, taoq te penggitan. Halo. Ndeq naraq tesebut, daraq tebuni, pasti pada. Alhamdulillah, muq cemoh. Pelungguh tiang eraq lamun temate inaq, laguq dendeq juluq mate. Cemoh, demen yauq mangkin eleq YouTube niki official dakwah. Tuan Riwe. Sugul tu foto dinaq. Enu aku ndih. Kenyengke ke ngaji. Ih, kekinges ke. Syukur atau ndeq? Apalagi di akhirat. Apalagi di alam kubur. Inaq pasti serioq sermin. Mamiq bapaq pasti serioq sermin. Kenyengke saq hadir di majelis taklim. Maka saksinya musala sampai tujuh lapis ke bawah tanah ini kuat. Timaq ne yaq tame nerake inaq kake nenu, ndot, aku jadi saksi. Aku yang bela. Ye unin musala niki. Alhamdulillah. Saq tokol leq tanaq. Iye saq tembus sampe pituq lapis, lamun tokol leq kursi araq. Tokol leq berugaq ini. Ngerumun saq leq muri, uli kursi manggong leq tanaq. Bapak Ibu hadirin wal hadirah rahimakumullah. Seneng. Masya Allah, seneng. Tiang eroq asiq boye jamaah Semparu saq genem, rajin, Masya Allah. Inilah orang-orang yang sadar. Inilah orang-orang yang bersyukur. Tican sehat, kadu kawih kesehatan. Tican umur panjang, langsung genem ngaji dan seterusnya. Tican rezeki kepeng, bersedekah, tanjaq anak yatim dan seterusnya. Alhamdulillah. Karing sekeqne. Jengken tekoloq leq dalem kubur, Inaq, nggih. Apabila seorang mayit itu sudah dimasukkan ke dalam liang lahat, dalam kubur, apa kata tanah, apa kata kubur? Ya ibna Adam, kunta ala zohri dohikan, fasirta fi batni bakian. Lamun dengan saq ndeq pacu, Inaq. Eh, anak Adam, eh, manusie, eh, makake, eh, mamiq. Inget side laeq kenyengken leq atas kaku taoq daq dapet dohikan, selalu ketawa. Kereriq, keleleq, nengkikik, nengkakak. Laguq inget, ie nangis leq dalem tian kaku. Saq nengkakak niki maksud dengan saq nengkakak boye batur, nengkakak nengkikik ndeq nuah pacu iba. Laguq lamun pelungguh tiang saq nengkikik niki isiq hadir di majelis ta, alhamdulillah, telang. Halo. Wa kunta ala zahri farhan, fasirta fi batni hazinan. Inget melaeq side siq seneng. Demen sugih seneng laloq. Demen lueq bati seneng laloq. Demen mauq beli montor seneng laloq. Demen mauq beli mobil seneng laloq. Demen mauq rezeki lueq seneng laloq. Inget, leq dalem tian kaku yaq menangis, yaq susah. Aneh. Susah. Halo. I love you. Wa kunta ala zahri natiqan, fasirta fi batni sakitan. Nani inget, uni tekene leq dalem tanah. Laeq side leq atas kaku, leq bungkak kaku, unin tanaq niki. Siq ceket ngeraos. Ani, sekeq ongkat dengan munie 10. Ande naq sili, ya wah, ilaha illallah, santer. Mun ane kembeq ente dalem tian kaku, ie tao pade bacuq dem taoq rimaq ngeraos. Unin tanaq. Kanggo duah leq dalem, leq atas bungkak kaku. Nah, oleh karena itu, Bapak Ibu hadirin wal hadirah, maeh sendeqman pelungguh tiang mendapat panggilan Allah. Sengaq panggilan Allah niki araq due, panggilan Allah menuju tanah suci Mekah, Madinah untuk ibadah haji maupun, kedue panggilan Allah menuju bawaq jepun alias kubur. Mbe meleq kayun dinaq, panggilan Allah ke tanah suci Mekah bejulu atau bawaq kubur bejulu? Hah? Dong aruan tam daftar maeh. Insya Allah tiang berangkat habis Lebaran haji. Napi hakikat tujuan lalo umroh haji? Pasti bede-bede alasan, balasan, jawaban. Napi tujuan ibu bapak lumbar haji atau umroh? Pasti, ya, tepanggil kene mamiq tuan atau bapak haji atau inaq tuan atau umi, ibu hajah. Hakikat saq tulen-tulen tujuan telalo lumbar jok mabaran Mekah Madinah untuk ibadah haji dan umroh, ya telalo persiq diriq. Napi tepersiq? Dose salaq tenike. Sai-sai lumbar, sai-sai saq wah lumbar umroh ataupun haji, alhamdulillah, berarti sampun persiq diriq dose salaq. Nah, ye taoq ampoq ente ite saq leq Sasak niki kadu kupiah putih. Anden saq ye bukti entat saq wah dok Mekah Madinah gaweq ibadah umroh haji, saq kedue anden puteq bae luah dalem zahir batin leman dose, tetep bedoe kupiah niki. Alhamdulillah. Nah, lalu pesen Deside Nabi, "Mutu qabla an tamutu." Dendeqman mate juluq sendeqman pade berajah mate. Dendeq lalo haji, dendeq lalo umrah bejuluq sendeqman berajah ilmu haji, ilmu umrah. Dendeq saq kadu ilmu nur, ilmu nurut-nurutan. Apalagi ilmu begang, beganggam. Mate niki wajibul wajib. Teberajah ilmu mate inaq. Laguq enggaq-enggaq pesen tiang, lamun dem kayun ilmu mate araq sekeq, sengaq ie tande dengan nu mate husnul khotimah, asal tao sebut la ilaha illallah kenyengken sakaratil maut, ie saq tejamin tame aneh. Ie ampoq matur tiang, berajah ilmu mate. Berembe entat berajah, Tuan Guru? Napi ilmu mate? Zikir. Sengaq zikir niki andeq guruan, mbe ye zikir lisan, mbe ye zikir ate, mbe ye zikir roh, mbe zikir rahasie. Nu, angkaq lamun dengan saq wah terimaq ilmu zikir sir, teparan zikir latifah, demen tegel tasbih, mulai tarik napas, pelekuq elaq njok atas, tahen andeq 100 isin tasbih niki, ie engkah tetahen napas. Latifatul qalbi. Ape ongkat? Andeq ngecik muni di dalem kolbi kene Allah, Allah. Allah, Allah, Allah. Ie entan berajah. Ie kembeq ampoq dengan haq menu, andeq kenyengken sekarat, lidah tidak berfungsi, mulut tidak berfungsi, maka hati selalu berdebar, jantung kita mengucap, "Allah, Allah, Allah." Sembahyang, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim, Allah, Allah, Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Allah, Allah, Allah. Ar-Rahmanir Rahim, Allah. Maliki Yaumiddin, Allah. Terus ngecik kena Allah. Laguq ite kelueqan saq sembahyang, Allahu Akbar. Aro jadah imam tia. Aku ngereneng nae gini kebelo ayat. Siapa yang tanggung dosanya? Imam. Angkaq ie mpun tesuruq serioq jok andang muri kiri kanan, ndeq nape lurusan barisan te doang jari imam. Pedasan serioq seremin ruen araq kenoq yaq mampu nganjeng lamun kaq belo ayat. Mampu naq bertahan nganjeng, ndeq naq ngereneng jengku lamun kaq kadu sabbihis. Ie pun pedasan. Nah, lamun araq dengan lingsir, dengan toaq ndeq mampu yaq nganjeng beloan ayat, maka sunat beleq gati pahalene lamun tekonteq-konteq jari ayat. Laguq lamun ngerumun jamaah meriq, jamaah tipaq imam, jamaahnya tidak mendapatkan pahala. Dosa-dosa makmum ditanggung oleh imam karena imam merusak kekhusyukan onyaq. Alhamdulillah. Mudah-mudahan Bapak Ibu ande saq tican bae hidayah, ande saq iniq tetep tican sadar. Mumpung kita ini masih diberikan umur, kita akan pergi safari musafir ke negeri yang sangat jauh. Ila safarin ba'id, takhruju min ghairi zadin, mun ndeq naraq jauq tebekel amal ibadah ndeq tepiniq pacu. Mun yaq temate inaq mbe kenan safarin ba'id, perjalanan jauh, ite masih leq alam dunie. Ndeq teman tame leq alam kubur. Piran tepindah yaumul ba'si, alam kebangkitan, lamun ndeqman jelo kiamat, ndeqman tebangkitan. 1000 taun di dalem kubur, 1000 taun ngantih ndeqman dateng kiamat. Baruq pindah jok alam kebangkitan, baruq yaumul hisab, tetimbang, yaumul mizan, tedacin te. Baruq tesuruq di alam sirat, yaq telampaq leq atas titi siratal mustaqim. Nah, apakah kenaq care te ibadah irup leq dunie seloloq siratal mustaqim? Angkaq basen dengan toaq tete siratal, laguq pemaran tite tete nuq muparan tereng tetaliq due, pasti bayangan tite lampaq leq tete siratal mustaqim. Laguq ndeq naraq dalem Quran kene tete siratal mustaqim, base Sasak kene tete. Base Indonesianya jembatan, unin paran. Dong selapuq demen liwat. Ongkat tejelasan leq dalem kitab, baraq bulu suat pecah seribu. Kemerang, anden sekilo leman merang ladi kenu masih merangan ie. Muq ie langan maq lampaq, laguq hakikat secara tasawuf, mbe teparan tete siratal mustaqim no inaq amaq mamiq bapaq, tete ate atim kenen. Ye, siratal mustaqim, jalan yang lurus, ande saq lurus atim, kenaq wah kelampan irup selamet dunie akhirat. Laguq atin bengkok, bengkok. Lamun tengaji, ande lurus atin. Lamun berjamaah, ande lurus ate angen. Lamun besemame, ande lurus ate. Dendeq bengkok-bengkokan, lalu jaq setil semamaan paran, lalu. Mudah-mudahan keluarga sohibul hajah, karena Allah menjamin, "Yurfa'u adzabul amwati bidu'ail ahya." Kehadiran jamaah-jamaah niki, napi saq mun niatan isiq almarhum wal marhumah, keluarga pedare-pedare niki, maka sebanyak jamaah yang hadir, sebanyak itu pahala mengalir untuk almarhum wal marhumah. Amin. Keluarga yang mengadakan acara roah niki akan diberikan kesehatan, keafiatan, diberikan panjang umur, lancar rezeki, dan diberikan ketenangan, kebahagiaan dunia akhir. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.